Draíochta TG4 agus Cóbh tar éis a héana nó ach an istíadach tá fear draíochta man cainte le Martin Tam Ceánín. Gymryd i diarib agus ta ffailtrw beg clár na siachtan sio. Wel, beg mae'n derfad ffyr draíochta ag te I feis córa le monocht. Fer rogúgus y togiw o Cóbh Co Chorcaí. Ta siach amara gwyl yn dawn môr fad y siúltaige o hif o chyd aibre agus o hif o chyd cresanau. Demli anochyn, hwg se cwl gan chrede catlicioch agus chwse le crede ele fad. Tŵni Pratschke. Cyd mil y ffailtrwyd. Gyrmagas. Yn slynita ort balairt, Níl Móran Rósin Sílim Himpel Cóbh Queenstown. Níl, gan awrys. Tagan an sy'n sy'n o'n Czechoslovak oes yn o fi cwnta sy'r clown Pratschke o 73 tasig agus dynig mae hyn hanner o Prague gyda Vienna fi môr cahar na himprachta oster Hungary gan am sin. Agus rúgog agus tog mae hianna rawn sin agus hannig eisiau go London. Oedden ar fi sé ag ober mae agri ceart common le haig de fyrsta o Stôn agus Bielan agus leisyn. Agus pwysig eile calín o talo cwnta Portlaoir fi ag ober mae'r calín aimsio na teach môr I London. Ac Brisio yn ceir cogadón amach déidir cardiog agus cyrm a cheanna gampa gévan yn Isle of Wight ag an aum sin. Agus nuair ligad amach 1950 cur garais go dtí an oster os oedd gur inimmercach dar leosan, saith alien y fion. Agus nuair il sé London, fi mae rhan wahed treis basail. Agus maher agus y grehar, fi sydd cor yn ôl gyheirin mwynter am Morrison. Ac ni roi sydd yn an, copailish na bertele, ni dyn I bocta fion. Agus cyrrig yn ôl Cóbh Co Chorcaí agus toga maher fferm yn Ilán Môr, the Great Island Cóbh Co Chorcaí. Bwyd yn ygyn chlán sy'n dy tehersa? Sy'n ein oed. Ta gwylior ffwlonod mar dira es tira ele ta chw cyn ac o bachwr ysdawi? Fi me geir wael ymak fel sef maher tan Ungair an Oster agus an Czechoslovak agus so hef ma wahersa o Gormans nacha agus Pumphrey a hannig dús on Frank ysdawi. Ac, wel, derym sy'n nisgwr 4 oorprog nach me se. Ta draíochta balairt agus mestú níse beganín begain faoin stair bhhainans leis sin cés a dánig se agus Wel, so go dagan an draíocht an fón sa draíocht as an nádúr déana. Bhí an draíocht ó dús is dói. Bhí daine ag éirí na cuat nádúr a cheannsú, bhí si ddim níoch fi gacéan rot mór hímpel ortha. Agus cawrig na sagartí sa teampel agus na shamans agus a héitsin. Leis na daine, marachtáil leis an imní sin. Agus as sin hánig draíocht an teampel, agus draíocht mar siamsa cumá. Agus uanta bhín siad sais meascathe le céile. Agus can an éiringe rá bhuina go sáid as an draíocht can sais dalamalúga choradíní cumá. Dentar sin san látáinú van cumá. Tús agus steirinn scéil. Sin Rud a chuir na súlaigh duna. Agus is deacar an difríochta eáil uaireanse. Tú héine agus do chud draíochta, cenar a chuir runne tú an chéad físa? Wel, hannig mé an draíocht, bhí sima go món mar
bhí col cahar má bhuathar nó fear a ggóbh, agus is cuiimhn am go géir hánig sé chuing cuairtú ar bháin, agus bhí clas éigen de hais éigen igen chud díana sé bóna airigad ní archa mé cáir mic sé, ach daim si gé an bóna airigad staach mála beag a mosca a bhí mosca móra. Yn iesyn ffwr me liawr ar héal Houdini. Cwb mae'r an liawr sy'n dom. Agus fi me o cynto yn awm sy'n na mac. Gor mi'n lom draíochta awlym. Agus hosig fi an comic agam the champion. Agus fi ffogra o'n la cwrs trenol le haid draíochta, the Boys Magic Club. Prestatyn in North Wales fi o'n, agus an costas a fi ar yn gwrs yn a 10 shilling. Agus hiol me ma 10 shilling o'n. Agus rinne me yn cwrsa, agus a sy'n y math fi me, yn tanna me cyr me o'r mhen a Anton, the boy magician. Agus fi me ag dyn of clasid am a coed, no fi lo brehen o'r sy'n o'n. Agus am nolig fwy'n mor cyrm ciol sa nosbadil y gof agus le heisio. Sy'n ar a hasig me. Nína tú clás, nína tú písa draíochta cíntin, go bheice muid an rud a dhéanams tú? Se, is fair. Well, gcónaí is míon lom úsáid a bhaint as an draíocht chun scéal a chorinúil de gaoine. Agus tá an scéal seo ag buint leis an rud a bhí mar a cait mariol ar an ceangalt idir cuasaí creidimh agus an siamsa. Agus is fair scéal é seo, mar láháin bhí Cadín óg siúr an sráid Hamburg na Garmáine. Agus bhí fearóg i gháil hart, agus déir sé a gine úsal a dóirí tú napcinn fóca dom a riasat le thoil, agus a thug sé an napcinn, agus a thug sé mac sír zúr, agus tá sé ró costasach dósa níos napcinn fóca úsáid, bain má úsáid as an papír tabac mar seo. Ach de ghea sé an napcinn in a gá le. Agus a ríist ní sé mar seo é. Now, bhí slú mór daoine timpeall ar níos. Len sé raig, bhí sé na PC beaga. Agus bhí sé ábharcir sé. Ceirtá siúlacha. Aga déir sé ar an trád, anna cosúil latsa bhhairtin, déir sé ar tuairdam de lámh a gcoinne úsil. Agus chuir sí na PC an na lámh. Agus déir sé ar Cyrda an álir an álu ar sin in ish. Se. Sin é. Now, oscail na PC agus féach méid cyrta hár hitamach. Se oscail amach? Oscail amach in ish. Agus sin a hále ar an sráid sin na Garmáine. Nach diti sé dóna chéile? No, well, beidir. Ach, bhí úntas ar an slómór mór hímpel ar hi. Se. Ach, dúirt mé leat gur 4 scéal a bhí ann. Agus an oscail sí an napcinn fóca amach a ríist, agus bheith sé sláán sa bháil sé na omláin a ríist. Tiomtig, chuir sé i le ar hi, go raibh sí ina witch. Agus chuir go bresúlnaí. Agus sin, ní acra sé go raibh siamsar ar siúl. Agus hánig de héit sin amach is cuivan in éire mariola bidí early agus le héit sin. Orintí ní aithní an dína go siamsa ar siúl. Ní chuidir mu de brísún hú mariolt ar an bís a pápir se balair. Aber tása go meid tú a gairí as an tabacó má sin mar súvenír. Jef mu tiile clésan í beidir ar bálhaite ach Inisum began faoin taistil tá díntead, tá sam gúil taistil díntead ó híbh a deibbre agus began gon chréid ar bálach. Céad na háitechaí a tú cuairtear? Ó bhí mé ó bhí sé rínte gom taistilí anna, beidir go bhfuil sé sa fuile gom. Ar géadá sí chum mé go dtí a Zambia, agus bhí mé obair ann ar feadh ceirm líana nédig a 7 go dtíine 7 agus rugad tá clán mac agus iníana gam, agus rugad an berrtaá Zambia. Sin an céad áitar chu mé, na dhé sin chu mé go dtí Angola. Bhí mé obair ann nuair a bhris an cogur caitheaga amach.
ní sin dhéon mé gear cuairteanna ar áiticha eileh cosú leis Pakistan agus an Égypt ar dús. Ag obair ar tógraí le haig náisiúnéantaithe le haig a náisiúnéanta go mór International Labour Office agus a héad siúd. Cáhfuil tú a chónaíis? Tá me chónaíon is sráidhil síal éalaigh sin siléile a gunta kill one time. Agus tá me lanú fuaman is seo. Cén déimlí an óchan, dar tú de chréide, caitlice a bhíanad, bhí tú mífo? Well, rhaint díaganta nóir bhí mé óg. Gan in íring rá, dairigh mé as an Catholicus, nóir bhí mé imna fihidí. Agus andíachas an bhí mé rhaint atheist, an credas móda me héil. Cén fágur éire tú eis, mar céad a charéischuit go dug tú cúlró? Well, can in íring rá, ní rá mé ró hásta leis an religiún a bhí ach mé mór hímplarm. Bhí sais fimíntocht ar siúil, cap méise. Sna seascadí, sna seascadí, seachtadí, na hochtadí. Níor hean séilm. Ag an ón céile, bhí an dán mór oscailt Róm agus bhí sé sais choristeach an beag anín. Cén créide tena séad? It's Muslimisme. Dáirsigh mé greibhnach déimlíon nó hin. Ach bhí mé swinner ón céadúir bhí mé san Égypt agus bhí mé gobarán agus gúil mé go dtíon másc le má cóébrethe. Tá rialacha go leor a baint leis an gréide sin nach bhfuil ó híh Tá leniche agus trosca agus tréanas agus tugtar na cuaig ceann trí Knávdrím Pillars of Islam. Tá chucíine chahar a cholíana. Má cholíana tú na cuaig Pillars seo. Cé é tain? Well, tá mé géirí iad a cholíana. An céad rud ná an adháil créadamh sin san Arbís tugtar ar Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Cídíonn sin créadam nach bhfuil ánach díomháin agus créadam gur Muhammad a áid. Agus sin an rud banúsach tá ón créadam na Islamic nach bhfuil ánach díomháin níl máthar na áthar na páistí aige ní gá clán a bheith aige. Tugtar focail firinskannach mar níl an graméir a going rud tá mór có olbúr son níl gender eile an. An tarna pillar ná na padracha rá. Tá sé anna dheachar agus ní féidir san lá hanniuhhaní cholíonna gach lá béidir os rud é bhfuil obair siú. Ach an céad padar tá sé ag brach an lei cúige clog de gná mar sin. Idir carras a cúige clog an maidin. Tarna ceann ar man le uair go léna dhé sin tá padracha bhfuil asar ag dul faoin na gréine tá padracha Maghrib agus is títhe ulisha. Agus cíine linn sin tá bainte go le cinál grád a chús ar bhealach cúna thuirt go na bochta bheith dar mé bhfuil sin é cabhar thuirtas a daoine bochta zakat a tugtar agus trosca Ramadan agus an cuigiú ceann ileachta dhéanamh Cathair Mecca. Siad a bhúna siad ála mise os na cuigradí sin an féansmacht sin an rud is tágtaí atá ón sais ritual é ach cílíonn sé féansmacht ar dús orthain agus in é sin can teangáil leis an fóbil mór himplairt.
Let Tony Belmont can't let reach Jan couple nóméid sibse freisin a chláán bei sé linn agus manam go mbeidh agus clás nó go eile freisin ag goin agus tiile córa faoin draíochta ó Tony héis na bhuagraí. Sra chlórachaí le Dermot Summers san Iran nachtaíonn sé aistear orsa na gascaid. Lach sé lumsa mar sort spláví. Is regan go féidir lumsa seasadá, agus éró sin níos teo fós. Thar san mhuil an Iran a tasidir daoine gleabhsannaí ar TG4. What would I like to see? I'd like to see an optician with the top designers under one roof. And I'd like to see an optician that seeks out the best new designs from around the world. Vision Express are celebrating 20 years of helping the nation look good with a great offer on BU, their new designer. Complete with lenses for just €149. Pop into Vision Express today or book an appointment at visionexpress.ie. Vision Express. What would you like to see? The Punchestown Racing Festival is coming. 5 days of sheer fun and excitement. Feel the passion, witness the glamour, savour the atmosphere. Be part of the roller coaster ride at Peerless Punchestown. Tuesday, 22nd to Saturday, 26th of April. Punchestown, the home of Irish National Hunt Racing. The mobile police units have caught the robbers and need a police station. Hey! Build a new police station, take them in, get the confession, and lock them up in the prison block. But the robbers have planned an escape. Now you can send out the police force to save your city. The new police collection from Lego City. Transport 21. It's the €34 billion being invested in a world-class transport system for Ireland. It's how we'll be getting where we want to go more quickly and easily than ever before. It's a better quality of life, better business, and a better future for everyone. Transport 21. Progress in motion. Céad fáilte beréis an glár Córa agus mé héin agus Tony Pratschke inseo sa stúdio fearú le draíochta aige agus mar icinship tá báirdbeag inseo a lár báide idir muid inis agus éile dína ceannaile gona cléasannaí draíochta sinna bhín sa aige. Cé ar buna siad? Well, Clásseo agus tá graphic pyramid san Egypt agus chuirsíos ar le héad seo de clás. Bhí ar siúil chun siamsa leis na haibrithe omhránón a tréis an ábuir a bhí acu. Agus éimse ortanis bhaitin ceanna bháin le tá gáilí riúd ann anna cosúla chéile tá go ceanna bháin. Okay. Tugi mé me láve sin tugi me sin ceann seo agus tu sa an ceann seo i láh inis agus hús an sin agus déime PSC scatálas mar seo. David lérótá ar láh is bhhairtin. Ceann bháin ceap féicimid David Town. Maithe farú. Is macht líon máthú. Tanto fólam. Agus bhain mit trílas. Well, tanto na hifre Comhrá ná seán inis. Bhain mit trílas an cear. Now, cosú leis an tá ceanna bháin agus tá spáindam cos míon leat. Dína mé ceann seo? An míon leat ceann eile thógáil tú cinnte Leis a geann sin? Tá tú cearca leir leis sin? Tá, fanna meile sin geann sin. Ok, fan. No, féchanna, chuir a láh mór hímbal an sin, anas nach fédig me sé éon rud a chur sús na síos. Mar sin? Agus chuir me trí cín na seo, I ma fóca. A bhachuid tú éon rud ag dalisteach me láh nó teach amach? Ní bhacha. Ní bhachaig, ok. David Leroy de Town seo. Now, is a ceis mathematic é seo. David Leroy de Town me láh inis. Well,
Tá tí cíine cúb cur a fócaid. Gus tá ceanna bháin iste do láid. Gas tá nó líú. Fechan ist de bheith tán. Súil eile dói. Gus ceneachan ceanna ráiste? Cáfis. Sin clás. Well, sínta a ferú. Sínta a ferú bala íoch. Gan más. Fanna go dúci mewn dawr, dyn es y melo. O sa caintir na clásanna agus an rúna tá baint leis. Cé ngohoch dynne lehi clásanna gan tínál sin agus an drych go taisa tá étsa. Cé féitach dyn eis yn ólam? Wel, deich nó an céad cém ní falládit an céad clás álam as tá stúim héin ó leabhar ó video nó mar sin. Agus nuair a bhíonn sé cleachta agat agus is féidir an sin dul go club or common draíochta tá chuig ceann fud na héir na stói tá Society of Irish Magicians agus tá Irish Mystical Society agus tá common limnach gorcha bhí ceann an nália stói uaigent agus dúsgart na héirntá. Agus féidir dul ann agus an clás sin a haspáint na an slú mór bheith saon. Agus cáirigh na draíochtaí profisiúnta leat chun na féosú agus rudí nua ólam. Tuici sé písel orm dírain. A chawra chuideach go bléitsa Ó se. Fear mór le rá sa gairt sin na Paul Daniels. Se, casa go mé nuair bhí mé limnach a bhí Munster Society of Magicians bhí cógáil náisiúnta siúlacup agus tháinig Paul Daniels ón. Agus bhí sé ag tuairt cóir doing agus chun ar go draíochta ó sú. Agus fá annach fiúil a bhí ann agus bhog sé annach chóir doing go léir. Cén bheith svórbhecha den clásanna dhéanaan sé? Well, na clásanna a bhacha mé a dhéanamh ag an am sin bhí siad bhd níos fearr dar liomsa ná an rudí a bhíon narsúil ar deilehís. Ní hadní siad go mórlam. Well, sin thuirm sé. An dríocht tá an fiad gríocht. An rud a dhéanamh bheitgain an seo nacht. Tá an dríocht ag titamach i dul láfsa. Má tá an dríadóir ar an stáitse nó rud mar sin. No, fiúháin ar an deilehís bhíon daoine imníoch faoi bhíon ní fíor sin tá siad ag buint úsáid as an camera nó bhaint úsáid as trealavégan. Agus is máiletan do chuid dríocht a héin a chur trasna go dtí duna cín teile? Ó se. Agus go mór le daoine óga. Dar liomsa an rud is táchtaí an lá tá nniuháin leis an dríocht ná on 15 minutes of fame a thuirta gach éine. Ó se. Códaíonn sé leo leis an spríd ardú agus le héad sin. Or runis in Óstáin tíbhaistich nó tíbha muich ar na sráideanna í smó a chatas a de híal le chuideá seo? Well, os rud é gan nenim se a le héad sin de clás dríocht agus de clásíocht agus asolíocht. Bálam bheistí, mar tá an gair ní féidir na líróidí spúinte úsáid go róhá. Rinne mé obair shopping malls agus le héad sin, de nó bhíonn sé i globí nó party de haiségan nó fundraising de haiségan. Dín an túrínte sin le hí aige do bhilú? Well, is féidir lom agus sin dúchláán da inne eile. Deich nó is féidir lom idir €50 agus €100 chuir le chéile in aigen uair ag fundraising exhibition. Muise. Téime ó bord go bhúirt agus géirí daoine a míon libh show den nóméid agus má heithníonn sé leat aige sa bhosca mór sin le haig an charity nó sin. Agus man bhfuil sim a goibh san dréocht tóran aige dominis agus é móim mé díra. Sin an dréocht a bhín san sin? Sin dréocht, tá mé an disappearing act again. Tá sam. Agus de nó rinne mé reinintá de an seo agus rinne mé san Indonéis nó Lions Club agus le héad sin agus. Tá rud a líonanstú agus stoí go dúra a dréocht ar chumá.
Tá túnán rudí víns imi mú nó íra. Tá túnán é áil nó inseocht cáil siad. Well, yeah. Nor réim sé an casíocht. I gcónaí tagan